Romina l'ho messo beato fra le donne, però lui non è un beato ma è un big è infatti il nostro Tommy Riccio, ciao Tommaso ciao più che beato fra le donne, ma beate tra queste bellissime ragazzine che poi sono signorinelle io con molto piacere sto qui da te, sei seguitissimo, ormai cantiamo Napoli e è diventato un inno per la canzone napoletana quindi ogni volta vengo con tanto piacere, a parte che ti voglio bene, a te e a tutto il tuo staff e pure allo stabile dove tu ogni tanto proponi questa carrellata di canzoni un saluto alle tue vallette innanzitutto e al pubblico a casa noi ringraziamo insieme a te Villa Mirabella, veramente una bellissima struttura che ci ospita e dove si mangia anche bene eh lo so allora volevo dire il tuo ultimo lavoro sta dando alla grande sì questo è il lavoro che ho fatto l'anno scorso, 2012, ora sta per uscire nel 2013 in 2014, no esce nel 2013, sta facendo una disco a pezzo a pezzo fine anno, il nuovo CD sempre con la Zeus Record, sto incidendo proprio in questo periodo e stiamo quasi al finale sempre in anteprima cantiamo Napoli naturalmente ovviamente ovviamente, lo sai quando sto in anteprima vengo a due detti direttamente senza che tu mi chiami quale prezzo presentiamo stasera? il prezzo, ma che c'è ne ha fatto il disco dell'anno scorso ma che c'è ne ha fatto una gran bella canzone che mi ha scritto Gianni Luna ok un bacione anche all'artista Gianni Luna approfitto insieme a te per salutare Radio Orion Radio Blue Napoli e Radio Sant'Anna sono le radio Onda Verde, le radio che ci seguono e che seguono Cantiamo Napoli sono quattro radio amici miei, amici cari che io voglio bene mando un bacione forte forte ok allora un bacio alle radio, un bacio a Tom Miriccio ma soprattutto seguite Cantiamo Napoli Stai scurando notte C'è un mavestre, si è fatta tarda è una condanna d'amore perché se vuoi bene come a noi corso di l'argi ma io fermassi o dimmi prenda questa voglia di noi non fai che la faccia vuoi figli, mi fai senti più male pur io te che volessi o sace che non ti abbasta mai già non mi parlare ma che c'è già ne ha fatto cosa mi faccia non mi ch'ai sposato non è libero da mare ma che c'è già ne ha fatto mi ch'era mi ch'era ma che c'è già ne ha fatto ma che c'è già ne ha fatto 10 minuti andate E fa'mbrassare il vestito E' bene là fuori lì Ma fai morire Come si cala nalle E' buco fai Da me dà cianya Quando fai si caz Sì che il bello che lui c'è buccia Adesso a notar Brinda l'alba e la speranza Adesso a notar Ma fai se caz Ma fai se caz E' buco fai Ma fai se caz Ma fai se caz Ma fai se caz